Arçelik buzdolabı ses yapıyor. Gördünüz. Şimdi bazen arkadaşlar şöyle yapıyorlar, tüketiciler. Geliyor bunun içine yağ sıkıyor. Tamam diyor, ses gitti. Abi fan çok yavaş dönüyor. Buradaki harareti alamıyor. Bu sefer de motora arıza yapıyor. Gidiyoruz motor değişme, diyoruz ki bu fan yavaş dönüyor. Evet ben onu yağlamıştım falan diyorlar. Bilmediğiniz işi yapmayın. Usta çağırın, bırakın usta ne gerekiyorsa yapar. Herkese selamlar.